Ya, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat becherita lalu meri selamat beperindang ngagai kita ke meruan bisi duduk ba ruai aku dia. Nyau laun sehari tu ngenatai ke cherita ngagai kita laban pagi tadi nya meh kitai ke nyau nyadi pelanggan tetap klinik. Tetap deka di klinik. Chukup endur maya iya, kitai lalu datai ke klinik. Kebuah anyu pisit ke klinik dipeda kita, dinga kita dipadah aku ditu. Laban ke mayuh diri sebilik enda nganyung bini, nganyung diri empu, nganyung anak. Ari nya nyu pisit munyi iya ke klinik deh. Aa nya meh kitai nyu tuai baka kami tu. Mayuh enda iya utai ka diberi ngagai kitai neh. Kadang-kadang bisi diberi orang tiga serangkai kitai. Tanda ga baku pia. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke sekali tu. Penatai aku ba Dian Linang Channel ke ngalih ari tu peninga ka nampung ke kita cherita aki kitai garai ba tusun ke 44. Nyadi tusun ke 43 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita garai deleka ka aku naka garai ke baru udah munuh munsuh ke bangat liat ke nemu malik. Lebuh maya sida iya ke dulu suba, mayuh sida iya mati laban munsuh nya. Iya ke benama Bugap. Ku kenu ku cherita orang ke nemu malik nyadi sapa aja dia nya udah mati. Pia mega Akun enggau Dayu. Nyadi bala orang ke bukai ba rumah sida Bagung nya kenu ku cherita pan iya ke berani mansang ngagai Garai maya nya pan mayuh mati. Kengka iya ke besatup enggau Garai nadai pulai ke gerai nadai pulai ke nyamai siku. Ambih magang Garai sigi enda ngalau sida iya. Nyadi orang ke agi idup iya ke nyala ditemu. Bala nembiak ke ngelari ke nempu dulu orang ke indu enggau tuai rumah Bagung empu. Puh enda ga tuai rumah Bagung tu. Laban iya kenu ku cherita ba iya garai nya ke diau. Iya nya meh orang keterubah ka enggau nipu garai tang iya udah nemu garai nya enda ulih laban. Garai nya kering sereta tegal. Ari nya tadi ninga garai nya ngangau tau mai belaya munyi iya perak garai mata garai tepelut berening. Iya nyudah mupuk ga getar bekeni ku ka mansang laban garai. Nyadi orang ke takut baka iya tu meh ke puh agi idup deh. Iya ke. Enda mati nya. Nyadi ke engka iya ke beberani agi mati magang iya ke berani kesa ni buah nya. Nyua kepala ngagai iya nya ke berani kesa bansa enda bansa enda lalu timpo iya nya. Nyadi kenu ko cherita engka orang ke ba rumah nya udah pala ke digumpul garai magang-magang bai ke tanah nyamai iya. Baka ke nyudah disedia ke orang lanyi. Endang sigi lanyi diberi bugap kena iya ngemai pala nya neh. Nadai kiruh-kiruh bebai begaga ke seladan bebai ke utai bukai. Tak simpan dalam nya. Udah mia nurun ke tanah naban ke pala dia mia lalu nunu rumah orang dia. Kenu ku cherita angus meh rumah Bagung. Laban mensia te nadai siku agi nguan nya. Nyadi ke engka bangkai iya ke bisi rebah ba rumah nya tadi. Iya ke udah dipumpung iya pala tinggal bukang aja meh nya. Lalu retung enggau orang rumah nya uhh kira nadai but meh utai dia laban nya ke udah retung. Kitai nemu enti rumah angus deh. Ukai nya angus alang-alang angus ah. Enda sigi amu retung meh utai ke mungkang ke tunu. Nadai utai ke nangi ke agi garai deh. Iya nemu munsuh udah ngelari kediri. Sema iya bisi datai orang ke mantu kiya siku dua. Nadai meh nya tan laban iya dikira iya. Meh nya sekayu rumah dia iya enda takut garai tu tadi. Laban iya nemu orang ke tegal kering bala sida bugap. Akut enggau Dayu nya meh orang ke dikarap kelia. Nyau udah mati dulu laban iya. Nyamai iya ngelaban kengka agi ketiga iko nya tanah din. Nyadi Bugap nya nadai utai laban iya laban Bugap nya ke jaku ka nipu iya. Enda ngadang Bugap tebentum enggau takang aping. Ni asai ne sepek asai. Nyo nama deh kenu ku cherita. Udah meh Garai tu begumpul ke pala, udah iya nunu rumah, iya lalu mulai kediri ari menua nya. Nya. Nyadi gaga meh iya nadai meh utai dikenangi ke agi kenu ko laban iya ke pulai ari endur nya tadi ambih orang ke ba rumah nya. Ukai siti dua rumah udah ambih laban sida tu. Laban bala sida ke ngayau suba. Tang tu asai ke garai angka ke penudi iya meh ba endur sida rumah Bagong tu. Laban bugap orang ke bebini ke nemu malik kin kitu jadi enggau sida dia suba nya aja orang ke dikenangi ke suba bugap nya. Nyadi. Bugap tu suba ukai orang ke ari rumah Bagong orang ke datai da jadi enggau indu sida serumah dia. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida tu endang sigi amat kusung utai menua nya sunyi ditinggal ke garai pulai laban ke nadai orang. Nyadi datai garai meh kitai pandak da cherita datai ba menua sida iya empu. Garai lalu Manyung kenu ko cherita. Manyung mechah ke rumah ngempas ke rumah sida iya dia. Nyadi maya iya ke Manyung nyu tekenyit orang da rumah dia. Ninga nyawa Panyung amat tak munyi ke datai ba kebung langit mingkai. Penyarih Panyung orang nya. Kati ko enda deh. Ukai nya sapa Garai. Orang ke tulung Remaung Garai tu suba deh. Dek nemu Remaung enti udah negung. Aa baka nya munyi Panyung Garai tu. Orang enda sigi orang ketegal kering. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya orang nya pansut magang ka meda sapa ke manyung. Nyadi sida ke pansut nya bala anak mit ke batang ka pansut dulu ka ngabas tang bala orang ketuai enda ngasuh laban sida iya ngira angka munsuh. Pia deh ko. Nya kebuah nyu bala ke tuai agi pansut. Orang ke kira ke nemu nemu agi nyadi pansut sida nya tadi kenu ko cherita dia meh sida iya tepeda ke garai. Nyadi utai ke dema garai nya amat tak jauh besai ari tubuh garai da peda sida iya. Nyadi ne kenyit nama utai ke dibai garai nya. Enggau lanyi ngemesai mesai nya. Pia deh ko sida. Pendiau nya tak berat utai ke dema garai nya. Nyadi sida iya enda nanya garai terus niki udah ke mayung tadi debai enggau lanyi lanyi nya enda disambut nya tadi. Nyadi datai ba tanyu nya baru ngengkah ke nya. Aa nama deh kitai bela nemu garai tu suba. Kenu ku cherita, iya ukai nya bisi indai agi ngarai deh. Indai iya ke udah mati beranak lebuh maya ke beranak ke menyadi iya ke dudi suba ke rami nya deh. Nyadi nadai enggai enda menyadi iya nya meh ke nyambut utai ke ulih iya nya. Kenu ku cherita, nama deh orang bukai pemisi enggau kiya nulung dempas ke garai dengkah ke garai. Lanyi nya tadi dia megarai lalu muang ke ba tanju. Nya baru sida iya meda utai ke dema garai nya tadi. Tak pala magang-magang. Nyadi kenu ku cherita sigi pala ke nyelai agi dipeda sida iya dia. Nyadi pala iya ke dipeda sida iya nya tadi pala ke bukai nya endang Nutup magang mulut orang nya ke udah mati deh. Tang nutup magang. Tang sigi aja pala ke nyelai. Tang baka ke ngerinyik deh pendiau mulut pala sigi nya. Nyadi orang bukai meh tekenyit meh. Nadai kala meda baka nya deh. Selama tu enti orang udah mati enda pansut ngeli nya. Nya tang ngerinyik ukai tang ngerinyik jana dia tebalat enda. Nya ke ngerinyik dema dalam lanji enta deh. Tang sigi nya aja nyadi garai madah sida iya nya sigi tu meh bala orang ke balat enda ngalahka kitai munuh tauka belabanka kitai lebuh maya kitai ke seri meh enggau sida suba pia ne ko. Kitai ke mayuh mati suba tu laban iya tu orang ke. Nemu malik nyadi sapa-sapa maya nya. Nyadi sekali tu aku nyau tulih ke runding ngelaban iya. Nadai beleman ngelaban iya tak enda bepantap aku ngelaban iya tu. Tak nadai peluh tumbuh tak aku rejang udah iya. Aku enggai ngemai kita maya aku ke mansang kin suba aku takut ke. Utai ke nyadi nyelai enggai kalah tipu iya nyu malik nyadi kita legi. Nyu ke kayang aku laban iya ujung aku ke pedih. Nya kebuah aku udah ngemai. Nyadi sekali tu nya baru ku madah kita. Tu meh iya. Iya kepala ke ngerinyik tu. Tu meh kena orang ke nama Bugap. Iya ke mensia ke nemu malik kin kitu. Pia deh ko Garai becherita enggau sida dia. Nyadi gaga amat meh sida iya. Laban rita Bugap nya pan pama ga rita Bugap tu. Nyadi ba menua munsuh din balat meh rita Bugap tu. Jarang enda alah kayau, jarang enda alah uti enti maya ke begulai enggau orang. Pia deh ko. Ari nya rita Bugap tu ke tampak bukai tampak nama nya. Ukai ketegal pengering nama. Laban iya nemu nipu orang malik baka nya deh. Nyo gaga amat sida iya. Utai nya ke. Kira udah nadai meh orang berani ngachau sida kiya pia deh ko. Laban orang ke deka nakut, orang ke deka nangi ukai takut enti baka garai dini ka takut tang nya deka nangi ke udah ulih. Nyadi nadai ngawa tu kitai meda mayuh pala tu nyadi salai kitai magang meh tu pia ko garai. Nyadi orang ke dia laban ke gaga meda utai ke ulih garai nya nyau bela betulung ba ambi ke kayu bidup ke api kenu ku cherita kena nyalai nya dulu. Nyadi laban utai nya mayuh utai nya enda disalai ba pedilang baka pengelama tu ba ruai endang disalai sida da tanah gaga ke utai kena nyalai da tanah din uhh udah iya rangkai baru ngemai iya ke rumah pia ukai salai ka nempa nya. Meda amat nya salai tanah din. Ngai ke nya agi neritik deh. Tang nadai nya neritik deh. Kenu ko cherita, nyadi nama deh udah meh pala nya tak setengah rangkai. Kenu ko cherita, nya baru sida iya ngemai nya pulai ke rumah engkah ba pedilang. Uhh. Nyadi kira bisi nyau bebulan meh udah. Nyau udah rangkai nal meh pala. Munsuh iya ke ulih garai ke dudi tu. Iya ke ulih lama ai suba. Maya sida ke nurun dulu ga ditu bisi. Tang iya ke lama endar suba nadai, nadai agi enti kita nemu. Laban sida udah ke bisi kena tusah dulu suba. Nadai utai nya. Nya nama dai kenu ko cherita nyau bisi betaun ga udah. Sida iya ke ngibun pala iya ke ulih ngegarai amat mayuh amat. Sida ke bukai bisi. Sida iya pan nadai kala dikachau munsuh agi, kenu ku cherita. Laban munsuh nyu enda berani ninga rita garai tu tak enda alah laban, laban orang ke kering dikarap ke menua sida nya pan alah laban garai, kenu ku cherita. Bekeni ku garai ulih munuh iya, enda sida nemu laban iya nya ke nemu malik. Nama garai tu sigi ngembuan ati jai enda ngirai malik nyadi sapa sigi lalu dibunuh. Pia ku sida enda sida nemu garai tu suba ukai sengapa bisi kelai kena iya ngelai ka iya malik nyadi sapa. Nya meh sida enda nemu keni garai ngelaban nya tau berani mumpung nya berani munuh nya kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu. Sida garai semenua ke ngibun salai antu pala iya ke ulih garai ke dudi tu endang chukup mayuh nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang tuai rumah Bagong. Kenu ko cherita tuai rumah Bagong tu ke ngelari kediri enggau bala nembiak iya enggau bala orang kini indu ba sida serumah enta deh lari enda temu tunga nya. Enda temu tuju. Nyadi pengelari sida tu tadi endang sigi semampai begiga ke dini ke patut endur sida ngenduh. Kenu ko. Mayuh rumah ke bisi udah dipansa sida tu ke ngelari kediri tang enti agi semak nya sida sigi enggai diau dia. Laban dikira garai tu ila sigi agi ngemai rayat iya ngenatai ke dempu kiya. Pia deka. Nyadi pia mega tuai rumah Bagong tu bisi becherita ke Bugap orang ke karap ke ba rumah nya suba. pan udah mati. Pia deh ko tuai rumah Bagung tu becherita enggau bala orang ke enggau kengka ke enggau sida betemu kenu ko cherita. Nyadi kenu ko cherita Bugap tu suba laki Manjan Bugap tu suba enti kita ingat Manjan nya orang ke ba rumah sida Bagung dia. Nyadi Manjan tu enggau bala sida tuai rumah Bagung nya lari suba. Kenu ko cherita tang pengelari sida iya enda sama maya sida iya ke ngelari kediri nya. Manjan enda begulai enggau sida tuai rumah Bagung taja pan sama lari laban Manjan tu ngelari kediri ngagai bala entua iya ke ba. Nyadi kenu ko cherita, Bugap tu suba asal iya endang ari tuai rumah Giuk. Iya nya anak tuai rumah nya suba ke nemuai bejalai ngagai rumah sida Bagung kia tetemu ke Manjan lalu jadi ngan Manjan ukai sebarang nya suba. Endang anak tuai rumah. Anak tuai rumah Giwa. Nyadi kenu ko cherita kering bugap suba. Laban apai iya pan kering tegal. Nyadi indai bugap tu suba nama reni. Nyadi ba menua sida iya din sida tu nang sigi orang ke bebasa orang dikenangi ke orang kenu ko cherita. Laban ari keturun ari purih sida tu ari apai iya suba endang sigi orang ke selalu nyadi ketuai kayau apai iya ke nama Giwa tu. Nya kebuah Bugap tu kering. Tang enda nemu apai iya tu ke nemu malik baka iya enda nemu tu enda enggai bula kitai. Tang meh Bugap tu nemu malik. Pia ko cherita tu suba kenu ko dipadah ko raban tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban bini tudah Bugap nya tadi ngelari kediri ngagai entua iya nyadi lari mia datai ba rumah sida giwa din tuai rumah deh entua nya dia meh lalu enggau sabak-sabak becherita madah ke laki iya udah mati laban munsuh ke nama Garai. Pia deh ko nya laban sida nemu orang ke nama Garai kati ko enda Garai nya ga ngampal ba sida ba rumah Bagung nya suba nya. Nyadi nadai penyadi meh kami serumah udah ambih laban iya. Nyadi kami ke agi iya ke ngelari diri nya aja ke agi idup ke engka iya ke ngelaban dipelaba ke engka ambih ambih mati. Nyadi tuai rumah kami ngulu kami lari tang sida aku enda nemu kini ke tunga laban aku nyu ngelimpang kediri ngerari ngagai menua kita kitu. Pia deh ko Manjan tadi. Kenu ku cherita. Nyo ninga bekenya tang ngisin diri. Apai tudah Bugap ke nama Giuk. Sapa meh Iban nya ke bangat berani munuh anak aku, bangat tegal amat kering amat. Pia deh ko iya. Rita nya aja ke kala dinga. Iya empai besatup ngaku enda kala datai ditu. Lapa enti amat berani enda nganyung kerimpu kitu deh ngambi ke betemu enggau aku. Nya anak aku ke laban iya. Uji apai tu satup pia ku Giwa. Iya pa ninga rita aja, ninga rita tudah garai nya deh. Pengering garai iya enda kala meda. Tang enti iya ka nemu anak iya nya tegal anak iya suba deh. Ukai enda lama iya begulai enggau nya anak iya nya kering nya. Alah nya laban garai nya pama iya ngalah ka anak iya. Tegal orang nya. Tang iya agi ka meransang diri kati ku enda asai kita. Enti anak kita laban orang alah laban orang Enda tegal pedi nyu tegal ka medi ne pia iya. Em engka nya baka nya kini. Giwa tu tadi apai tudah bugap nya. Nya. Nyadi maya nya iya ngerasai meh macham utai dia. Ila meda sepe enda sekali-sekali betemu ngudi besatup ngudi pia ne ku iya. Enti di enda ngiga aku kitu aku ngiga kita. Enda aku nemu biar aku betanya sebelah orang. Ngaim aku enda bebalas ke pemati anak aku. Iya ne ku iya. Ukai tu orang ke takut, ukai purih orang sengapa, orang ke enda berani aku tu. Deh meda ku mayuh pala udah ulih aku dia. Pia ne ku iya. Nyadi kenu ku cherita reni indai bugap nadai pansut ke jaku tak sirut-sirut aja. Ninga manjan nya madah ke bugap nya udah mati dibunuh garai ne tadi. Nyadi orang bukai laban ke nadai enggau ngerari ke nembu pia. Nyu rari bela ngiga endur ke bukai. Bela bepechah sida ngelarika diri. Tang nasib laban iya laban Manjan tu ke udah jadi enggau Bugap. Iya lalu lari nuju rumah entua iya. Nya datai din kenu cherita sida ke becherita enggau Manjan nya naka meh penusah ati. Tang sida iya madah anang irau deh. Nya entua deh agi tegal. Agi regas, agi iya ulih balas ke laki deh nya. Nadai ngawa udah baka nya. Enti kita nadai agi rumah, nadai menua din, enggau kami ditu ka. Pia deh ko sida serumah nya dia deh. Bala sida Ladun, sida Singka, sida Suka iya ke bisi dia ba rumah Giwa nya. Nya Giwa nya tuai rumah Giwa tu kenu ku cherita. Nyadi kenu ku cherita maya nya Manyan endang sigi amat ka mulai nembu kiya laban pulai pen ngagai rumah sida. Tentu rumah sida din. Udah nadai ulih guna laban munsuh. Enda iya ka ngalau pia ku iya. Iya enda meda rumah sida nya ke ditunu garai tadi deh. Laban garai udah ngumpul pala sigi tunu garai laban sida tu terus ngerari kediri. Uhh nya kebuah sida enda meda rumah nya kangus enggau enda dep pelaba ke enda jugau munsuh pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya lalu begulai meh sida iya enggau manyan nya tadi enggau bala. Bala sida giwa serumah nya meh. Iya sigi alu sebilik enggau sida giwa nya laban nya ke entua iya tu. Nya nyadi kenu ku cherita maya nya iya sigi nadai dasuh ari mindah kin kitu. Nyu kasih ke iya deh. Kasih ke iya laban ke Tusah baka nya melantu sida iya nya kati ko deh kereja penda dasuh nya awak ke diau rumah aja awak ke enggau bini tudah giwa nya dia enggau reni enti bisi utai diintu intu ka nya aja meh nya kenu cerita tang sida iya endang sigi udah bejanji lama laun dibalas meh pemati. Bugap nya pia deh ko anak sida iya kati ko enda kitai pen baka nya. Nyadi leka kitai dulu bala sida giwa tu ke udah nemu berita ke dibai manjan nya tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah Bagong ke nyepal-nyepal sebelah kampung nemu kini ke tunga sida tu enda nemu. Nyadi kenu ku cherita sida tu tadi. Laban sida ke ngiga orang ke patut enggau begulai, orang ke ulih nyelamatka sida iya. Enti rumah orang nya pandak ke betemu sida, sida sigi enggai diau dia, sigi enggai begulai enggau orang nya dia. Laban kira sida enda ulih nulung sida iya nya ila. Laban udah meda pengering tudah garai nya. Biar sida iya ngaga langkau arau sebelah kampung deh. Endur sida bejalai baru ngiga rumah ke chukup kenu ku sida iya nya. Enti kitai enti iya aku enda baka nya pandak pa rumah orang nya dia meh ku diau. Asal orang nya ka nerima. Tang Bagong iya ngasai ke orang nya sigi enda tekering ke iya legi nyu alah dua tiga kali. Pia deh ko nyu pisit berumah enti nya dalah ke orang. Ke nya pia kini utai dikira Bagong tu aku enda ka pia aku. Ni deh ngetat ke diau di kampung pia. Nya. Nyadi pemakai ba kampung endang sigi baka nya. Enda da empai enggai nyadi bumai enda ulih sebut bumai kitai nyadi orang ke ngelari kediri tu. Ti deh bumai dia kada deh ketau padi legi. Empai ketau padi udah datai munsuh ne pia iya. Uhh nya kebuah iya tu enda ngetap enda ngentap kediri empai tetemu ke orang ke patut enggau iya begulai. Kenu ku cherita. Nyadi diatu leka kitai ke sida tu bala sida bugap tauka bala apai bugap tu tadi ke nyudah kerek keriak. Sida ke ka bebalas ka ngiga kini ke tunga. Enti orang ke nama garai amat kering lapa anak ngagai aku kitu sekali pia meh ku iya. Tenda besatup enggau apai iya tu. Anak aku ke delaban iya. Empai temu enti bela besatup pia deh ko. Giwa nya tadi nyakap giwa tu. Apai tudah bugap nyau umbah iya penuai nya. Tang maya nemu rita anak da empu alah lebuh orang ngering diri. Nyau engka nadai agi meh ati tuai neh. Nya ati ka ka bebunuh aja nya giwa ne tadi. Nyadi leka kitai diatu kitai nyau ngenang garai ke diau da menua sida iya din kenu ko cherita. Nyadi. Ingat ke pala ke udah ulih garai nya tadi. Iya ke bangat ngemayuh nya. Pala sigi iya ke ngerinyik nya tadi ke disalai sida iya. Rangkai meh nya tadi kenu ko cherita. Taja pen nya rangkai. Pala nya buk nya enda nemu rarah agi bekenya. Kulit pala nya pen enda meh rangkai enda ngelite ke ukai terangkai baka orang bukai nya deh. Orang bukai enti udah nadai nyu alus iya kitai nemu antu pala ne nyu ngerung tinggal baka leka mata aja. Tang pala bugap iya ke ulih iya nya enda buk agi bisi lekat dia enda nemu rarah kulit nya enda ngelite ari kerubung pala agi bekenya belama-lama. Rangkai darah nadai neritik semua nadai neritik tang kulit iya nya tak enggai meleka enggai nyau ari kulit pala iya tak agi bekenya belama-lama. Kenu ku cherita alit endar ati sida iya ke nyalai pala bugap tadi nya. Sigi nya ke nyelai. Bendar gi iya ngidup ke api dia bekenya meh nya. Balat gi idup ke api ba pala tudah bugap nya agi bekenya. Nyo nyu bisi setaun meh kira pia meh udah iya ke nyalai pala bugap kulit pala bugap enda enda nyau buk tudah bugap nya enda rarah ari. Pala iya kenu ku cherita tang utai ke nyadi pala bugap nya tadi. Enti maya malam hari maya sida ke bisi silap tau kena meda lebuh maya garai ke nadai meda deh. Iya ukai kitai ati berati ke nya belama. Pala nya tadi selalu segau segau-segau ngachau sida serumah iya dia. Tang enda mih alu mantap alu makai alu munuh. Tang meh sida serumah selalu ne reman laban pala tudah bugap nya tadi. Kadang-kadang iya nemu terebai sebelah atas peninduk orang ngachau orang dia reman orang dia nyukur bilik bukai. Baka nya ko pala bugap nya tadi tang meh iya enda kala ngachau Garai pala bugap nya. Bilik orang bukai endang selalu amat dikachau pala bugap tu nya. Nyadi madah meh orang deh madah ngagai garai utai ke nyadi deh antu pala iya ke sigi nya ulih iya tak nyelai balat ne bekachau ka. Pia deh ko. Laban nya dipeda deh dipeda sida terebai nemu nemu terebai nya atas sida dia kekadang reman. Mai enti maya dek ketinduk. Kadang maya dek kedani tepeda ke nya meda nya entu pala. Tang dikelala orang pala nya pala bugap laban kulit pala nya enda ngeliti buk nya agi bisi temu magang. Nyadi enti udah dipeda orang-orang pansut iya mansut kediri pan teterebai ngagai pedilang garai ke iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita garai tu empai entu. Pechaya ke utai ke dipadah sida nya, balat nya udah bekachau ke orang laban garai enta iya empu empai meda. Nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya garai tu tadi lalu nguji ka nengkilun ka pala nya amat kena pala bugap nya nemu ngachau orang pia deka. Nyadi ngelama tu utai disebut orang iya enda pechaya suah nya udah ngachau orang deh. Iya empai meda nya ari nya nyu kepuas orang ke madah ngagai iya meh nya. Iya lalu nguji ka ngemata ke pala nya kenu ku cherita. Nyadi malam nya tak dami ke garai temeran tau tanchang iya ba buk antu pala nya tadi. Nyadi temeran ke debai garai nya tadi nadai madah ke sida serumah nya dekelai enggau kapok magang-magang kenu ku cherita dekelai enggau kapok. Nyadi malam nya garai keran ka berati ke amat ke enda. Pala tu terebai tau ngachau orang. Nyadi mayuh reti utai ke ditanda garai nya. Enti iya amat, pala nya legi nadai dia terebai amat nyau ngachau orang. Siti utai ke dikira iya, enti utai nya ulih tangkap tauka ulih gagai orang maya ke ngachau baka nya. Temeran ke ditanchang ba buk nya tadi. Tentu ditemu tangkap orang dambi orang tauka labuh ba endur orang din. Nya enda beri rapit endar. Enti nya tak nemu mindah malam nya. Ka tajam baka nya aja. Reti nya amat meh utai nya terebai pia deh ko iya. Nyadi malam nya Garai ninuk kediri ba pedilang endang baka selama ba ruai iya ka berati ke pala nya. Nyadi maya iya ke empai tinduk enda pala nya. Nadai pala nya terebai kin kitu. Nyadi betul ne maya garai ke jenak tinduk dia meh pala nya tadi terebai enda garai meda tadi. Terebai ke setak kin ngachau orang baka nya kenu ku cherita. Nyadi maya iya ke terebai baka nya temeran ke ditanchang garai ba buk iya nya tadi ukai tanchang nal nya. Kenu ku cherita tak terebai meh ke setak rumah sida iya dia temeran nya lalu labuh ba ruai. Nyadi udah meh antu pala nya ke ngachau orang pala. Bugap nya tadi deh ngachau orang dia me iya lalu mulai ke empu ngagai endul antu endul garai ke engkah antu pala nya. Nyadi pagi nya bisi ke orang madah ngagai garai pala nya agi amat ngachau ko ka amat ngachau. Nyadi anak anang ibun nya deh garai tau buai meh nya. Nadai entu guna ke nya disimpan ditu enti selalu ne ngerigau kite rumah kite tu. Ka angat rumah laban enti penya pia ku sida nganu garai. Nyadi garai empai entu pechaya. Iya lalu berati ke utai ke ditanchang ba buk ne tadi. Sekali mih iya nadai meda temeran ke ditanchang iya lalu kelai enggau kapo tadi. Enti temeran bukai enggau orang labuh sebelah ruai semua kini tentu nadai kelai kapo pia merunding nya kebuah ngelai temeran lalu kelai enggau kapo. Nyadi meda baka nya garai lu berati ke sebelah ruai nya dini nu temeran nya kelabuh. Sekali meh meda temeran nya tadi telabuh da setak din apu pia deh ku iya. Amat meh tu enti baka tu deh. Tu meh temeran ke dikelai ku enggau kapo tu. Nyau bisi labuh ditu nadai orang bukai nemu kelai ku tu. Tu labuh ditu sigi amat debai bejalai meh tu pia ku Garai. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ku cherita Garai tu madah ke sida serumah nya ngemai sida serumah iya nya muai pala bugap nya tadi tang sida iya maya ke muai nya ka ngena piring ko. Laban enggai antu nya enggai dibuai ba kinya aja. Pia deh ko laban sida iya enda nemu bekeni ko pala nya tau ulih bejalai laban pala orang bukai ke mayuh amat nya dia nadai ulih bejalai reti nya antu ari nya sida enggai enda ngena piring. Maya sida ke ka muai pala nya nya nyadi sida tu udah besedia magang ka miring ka miring muai pala nya tadi. Nyadi pala kenu ku cherita sida enggai nunu nya. Terbuai ngena piring aja ngambi ke padu kia. Pia deh ko. Nyadi sida iya besedia ke piring ka muai pala bugap nya. Jam kitai besedia kitai umbas ku iya nganu aku. 33 minit diatu. Nyadi tampung deh baru menya pegila. Pia deh ko iya neh. Nyadi nadai ku enggau enti amat umbas ko iya. Nyadi tusun ke 44 leka ke aku neka tu peninga cerita garai tu. Nyadi tusun ke 45 dinga kitai baru ba. Pegila, enti ku bisi hari pegila, nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel, dua iti channel ku nya. Subscribe kita au, ngambi ke mayuh agi kitai bela begulai dia. Nama pengujung pala tu ila udah dibuai sida agi ngachau ke enda. Nama pengujung apai Bugap tu ke nama giwa ila ngiga garai kitu ke enda nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga. Nya laban pala tu enda ditunu ka dibuai sida ngena piring. Nyadi sekali tu naka tu aku meri selamat gerai, selamat ngulih ke utai lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.